Este monitor no enciende. No hay imagen. No hay LED de standby. Está completamente muerto. Cuando un equipo no muestra ninguna señal de vida, el primer sospechoso suele ser la fuente de alimentación. En este video voy a diagnosticarlo paso a paso, comenzando por la etapa primaria, hasta encontrar la causa real de la falla. Para iniciar el diagnóstico interno, voy a desmontar el monitor. La base está asegurada con 3 tornillos. La tapa trasera cuenta con 4 tornillos adicionales. Una vez retirados, podremos acceder a la fuente de alimentación y continuar con las pruebas. Antes de realizar las pruebas, es necesario retirar el marco frontal. Este marco está asegurado a la tapa trasera mediante varias grapas plásticas. Para desmontarlo, utilizo 2 desarmadores planos. Con uno mantengo abierta la separación para evitar que vuelva a cerrarse. Y con el otro voy liberando cuidadosamente cada una de las grapas. Es importante hacerlo con paciencia para no dañar el plástico ni quebrar los seguros. Algunas secciones estarán en cámara rápida para agilizar el proceso. Lo importante será identificar dónde está realmente el problema. Antes de retirar completamente la tapa, desconecto el cable de la botonera para evitar forzar el conector. Es importante hacerlo con cuidado, ya que estos conectores suelen ser delicados y pueden dañarse si se jalan directamente. Una vez desconectada la botonera, ya podemos separar la tapa trasera sin mayor dificultad y acceder completamente al interior del monitor. Ahora voy a desconectar el cable flex que conecta el panel con la placa lógica. Este tipo de cable es muy delicado, por lo que debe manipularse con cuidado para evitar dañarlo o marcar las pistas. Primero libero el seguro del conector, y luego retiro el flex suavemente sin doblarlo en exceso. Con esto ya podemos separar el panel de forma segura y continuar con el diagnóstico. Antes de continuar, retiro los 2 tornillos que este modelo trae en el lateral para liberar las placas internas. En algunos monitores la ubicación de estos tornillos puede variar, ya que cada fabricante utiliza un diseño diferente para fijar la fuente y la placa lógica. Es importante identificar todos los puntos de sujeción antes de intentar mover las placas, para evitar forzar el chasis o dañar algún conector. Ahora voy a retirar los conectores de las lámparas de retroiluminación. Este modelo cuenta con 2 conectores. En otros monitores es común encontrar 4, dependiendo del tamaño del panel y del sistema de iluminación. Estos conectores pueden retirarse directamente desde la placa, o bien desconectando únicamente el terminal de salida. En este caso voy a retirarlos uno y uno para que se pueda observar el procedimiento con mayor claridad.
Una vez retirados todos los elementos de sujeción, las placas pueden extraerse sin mayor dificultad. Ahora voy a realizar una prueba rápida de las lámparas de retroiluminación utilizando otras placas que tenía guardadas. Estas placas pertenecen a otro monitor cuyo panel estaba dañado. Es un modelo diferente y de menor tamaño, pero para esta prueba nos será útil. Existen varias formas de comprobar el estado de las lámparas, y más adelante dedicaré un video específico para explicar esos métodos con mayor detalle. Por ahora, esta prueba nos permitirá verificar si el sistema de iluminación está funcionando correctamente. Una vez conectadas las lámparas y la placa a la corriente, realizo la prueba de encendido. Y efectivamente, las lámparas están funcionando correctamente. La iluminación es estable y no presenta parpadeos ni apagados intermitentes. Con esto podemos descartar una falla en el panel y en el sistema de retroiluminación. Entonces el problema debe encontrarse en otra sección del circuito. Ahora voy a medir el condensador principal de la fuente. Es importante mencionar que, cuando se mide un condensador directamente en la placa, el multímetro no solo está leyendo el componente en sí, sino también la impedancia del resto del circuito conectado a él. Por esa razón, la lectura puede no ser completamente exacta. Sin embargo, esta medición nos permite tener una referencia general para descartar una falla evidente. En este caso, el condensador no presenta indicios de daño. También verificaré otros puntos del circuito, como el fusible de entrada, para continuar descartando posibles causas. En una fuente de alimentación existen varios componentes clave que pueden provocar una falla total. Entre ellos se encuentran los transistores de potencia, que normalmente tienen 3 terminales: base, colector y emisor. Estos se utilizan para conmutar corriente en diferentes etapas del circuito. También están los MOSFET, muy comunes en fuentes conmutadas, encargados de realizar la conmutación de alta frecuencia en la etapa primaria. En este caso, voy a verificar este componente que está sujeto al disipador de calor. Se trata de un regulador de voltaje de 3 terminales, cuya función es estabilizar y regular la tensión de salida hacia la placa lógica. Si este regulador estuviera dañado, el monitor podría no encender o no generar el voltaje de stand-by necesario.
Hasta el momento, esta placa se encuentra en buen estado. Los componentes principales no muestran fallas evidentes, y las mediciones son correctas. Así que voy a continuar con una revisión rápida en la otra sección del monitor para seguir descartando posibles causas. Si la fuente está funcionando correctamente, entonces el problema debe estar en otra parte del sistema. Vamos a comprobarlo. Aparentemente, todos los circuitos principales se encuentran en buen estado. No se observan componentes quemados ni señales evidentes de daño. Aprovecharé este momento para realizar una limpieza general en las placas, ya que la acumulación de polvo puede afectar la disipación de calor y el funcionamiento a largo plazo. Además, una inspección más detallada durante la limpieza puede revelar algún indicio que no sea visible a simple vista. Ahora voy a volver a montar las placas para realizar una última comprobación. Permítanme mostrarles dónde considero que podría estar el problema. Y antes de continuar, si este contenido te está siendo útil, puedes suscribirte al canal. Es completamente gratuito y me ayuda a seguir compartiendo reparaciones reales como esta. Continuemos. Mientras reviso esta zona del panel, noto algo que no me había llamado la atención antes. En esta esquina se observa una ligera decoloración en la superficie. Al acercar la cámara, se pueden ver pequeñas áreas con corrosión, como si hubiera habido contacto con humedad. La oxidación está concentrada en varios puntos cercanos entre sí. Esta sección corresponde a la botonera del monitor. Si los contactos internos están sulfatados, podrían estar interfiriendo con la señal de encendido. Eso explicaría por qué el equipo no muestra ninguna señal de vida. Y efectivamente, la botonera presenta corrosión visible en los contactos. La sulfatación es evidente y podría estar afectando la señal de encendido. Cuando este tipo de daño ocurre, es común que el equipo no responda al botón de power o permanezca completamente muerto. Procederé a retirar la botonera para inspeccionarla con mayor detalle y verificar si esta es la causa del problema. Ahora voy a retirar la cubierta plástica que protege las pistas de contacto de la botonera. Para ello utilizaré una hoja de cúter, ya que me permite trabajar con mayor precisión en este tipo de superficie. Es importante hacerlo con mucho cuidado, retirando el material poco a poco para no dañar las pistas internas ni cortar el circuito flexible. La idea es exponer los contactos para poder limpiarlos y eliminar la corrosión acumulada.
Las pistas están tan dañadas por la corrosión que en algunas zonas prácticamente no se distinguen. La sulfatación ha cubierto los contactos por completo, lo que probablemente está interrumpiendo la señal de encendido. Para realizar la limpieza utilizaré alcohol isopropílico y la hoja de cúter para retirar cuidadosamente la capa de óxido hasta dejar las pistas lo más limpias posible. Es muy importante utilizar alcohol isopropílico o un limpiador de contactos electrónico. No se recomienda usar alcohol común, ya que contiene agua y otros residuos que pueden empeorar la corrosión o dañar aún más el circuito. Procederé a realizar la limpieza. Algunas partes estarán en cámara rápida para agilizar el proceso. La corrosión en este tipo de botoneras ocurre cuando la humedad entra en contacto con las pistas de cobre. Con el tiempo, se genera sulfatación que aumenta la resistencia o incluso interrumpe completamente la señal eléctrica. Si la línea de encendido queda abierta o en corto, el monitor puede no responder en absoluto. En muchos casos, este tipo de falla pasa desapercibida porque visualmente parece un problema en la fuente. Sin embargo, antes de reemplazar placas completas, siempre es recomendable revisar las áreas de control y los botones. Una simple corrosión puede dejar un equipo totalmente muerto. Cuando realicen este tipo de limpieza, es importante no raspar en exceso. Si se elimina demasiado material, las pistas pueden dañarse de forma irreversible. La limpieza debe ser gradual, retirando únicamente la capa de óxido hasta recuperar el contacto. Después de realizar la limpieza en la botonera, voy a comprobar el estado del LED indicador. Este LED es el encargado de mostrar si el monitor está recibiendo alimentación o si se encuentra en modo de espera. Al verificarlo, observo que no está funcionando correctamente. Un LED dañado puede impedir que se visualice el estado del equipo, y en algunos casos también puede estar asociado a una falla en la línea de señal. Por esta razón, procederé a reemplazarlo. Este componente es muy pequeño, por lo que debemos trabajar con cuidado para no extraviarlo ni dañar las pistas cercanas durante el proceso de soldadura. Retiraré el LED defectuoso y colocaré uno nuevo con las mismas características eléctricas, respetando siempre la polaridad correcta. Una vez instalado, realizaremos una prueba para comprobar si el indicador vuelve a funcionar y si el monitor responde correctamente al encendido.
El nuevo LED ya está instalado correctamente. Ahora vamos a realizar la prueba de funcionamiento. Al energizar el circuito, podemos observar que el indicador enciende de inmediato y se mantiene estable. Esto confirma que el reemplazo fue exitoso y que la línea de señal está trabajando correctamente. Después de la limpieza en la botonera y el cambio del LED, comprobaremos si el monitor vuelve a mostrar signos de vida. Ahora procederé a volver a armar la botonera. Para realizar la prueba de funcionamiento de forma rápida, utilizaré cinta adhesiva para fijar nuevamente la cubierta. Esta es una solución provisional únicamente para comprobar que el circuito está trabajando correctamente. Si todo funciona como debe, posteriormente se puede realizar un ensamblado más definitivo para asegurar mayor durabilidad. Continuemos con la prueba final. Antes de cerrar completamente el equipo, también limpiaré la zona del marco donde va instalada la botonera. Utilizaré nuevamente alcohol isopropílico para asegurar que no queden residuos de humedad ni partículas que puedan generar corrosión en el futuro. Una vez limpia esta sección, procederé a fijar nuevamente la botonera con sus tornillos correspondientes, asegurándome de que quede correctamente alineada y sin presión excesiva sobre el flex. A continuación, colocaré el resto de los componentes y realizaré el armado completo del monitor. El proceso estará en cámara rápida para agilizar el video, y enseguida realizaremos la prueba final para comprobar si la reparación fue exitosa. Ahora sí llegó el momento de la verdad, mis amigos. Después de haber revisado cada sección, realizar las mediciones correspondientes, limpiar la corrosión y reemplazar el componente dañado, vamos a conectar nuevamente el monitor para verificar si la reparación fue realmente exitosa. Este es el punto más importante del proceso, porque aquí confirmamos si el diagnóstico fue correcto o si todavía existe alguna falla oculta. Conectamos el cable de alimentación. Presionamos el botón de encendido. Observamos atentamente la pantalla. Y como podemos ver, el monitor vuelve a
podía encender y mostrar imagen correctamente. Esto confirma que la falla estaba en la botonera, afectada por la corrosión, lo cual impedía que la señal de encendido se enviara correctamente al sistema. Una pieza pequeña, algo que muchos podrían pasar por alto pero suficiente para dejar completamente muerto el equipo. Este caso nos deja una enseñanza muy importante. No siempre una falla total significa que la fuente de alimentación está dañada. Un diagnóstico ordenado, paciente y paso a paso puede ahorrarnos tiempo, dinero y reemplazos innecesarios. Si este video te fue útil o te gustó el contenido, no olvides suscribirte al canal, activar la campanita y dejar tu comentario. Recuerda que tu apoyo es lo que permite que sigamos creando más contenido como este. Muchas gracias por acompañarme y nos vemos en el próximo video.